Ok, seo mír 7.3 sa leabhar lena chuicéad a héan a raig a ríist mé fechan ar difriúil agus an uair seo in an difriúil a bun principal í dhéanamh mar rinne mar mír 7.2 tá míid chun úsáid a bhaint as na rialacha agus é seo íana a bhhad níos tapúla ná difriúil a bhun principal. Now tá chuide seo déanta gon hena féin na mír 7.1 agus a ríis beáin do mír 7.2 wat an uair seo tá míid chun just retreat cad na rialacha difriúla atá gceist. So, má thug míid sampla do cuair éigent nó lína éigent waig up na 3x plus ceathar is féidirlinn ag seo difriúil réasúnta éasca. dy dx chortham le cinneadh. Tóg míid an gach téarma ceann ar cheann agus den míid difriúilir, so an céad téarma atá goin ná 3x. Má smaoin má chuoininn tú siar go dtí mír 7.1 chun difriúil dhéanamh ar seo agus ná den deirúd tá x leis féin codim le x a gcócht a héan. Méadaíonn tú an téarma fá có-éifeacht an x, which is héan, fá 3. Agus an son leidíonn tú an cócht a héan. Héan nu a héan sin náid, so it's x a gcócht a náid agus héan fá 3 sin na 3. Agus a ríis rial beag eile gur gáid a cuioineh má tá aon rud a gcócht a náid sin héan. So x a gcócht a náid sin héan. So difriúil ar an céad téarma sin 3 agus ar an dara téarma agus seo rial cuiseach nua cé gur luigh mé go tapig I mír 7.2 an difriúil atá ar aon uimhir mar seo ná náid. Má tá uimhir agat leis féin an difriúil atá ar ná náid. So fós náid an seo agus ní bhacha mé le an plus náid a scríomh ar an trí lína. So, cúpla rud a tuairt faoi dar an seo. Nuair scríonn tú x leis féin an atá in áiríir a scríte go ná x a gcócht a héan. Nuair dhéanann tú difriúil ar 3x, méadaíonn tú an có-éifeacht 3 fá an cócht atá ag x, so chá seo héan, so héan fá 3, agus leidíonn tú an cócht a héan, so héan luúd a héan an son sa cócht. Agus an dara rud a tuair faoi dar ná má tá x a gcócht a náid sin a héan, an uimhir héan, agus an trí rud a tuair faoi dar má tá tairseach agat uimhir leis féin nuair dhéanann tú difriúil ar tairseach fainn tú náid. Den míid sampla beag eile go das topic. Is áit mé dá difriúil an uair seo just le haid an crack. An uair seo tá y codim le x cearnathe mór de 3x luúd a 6. Den difriúil ar seo agus a ríis den difriúil ar gach téarma ceann ar cheann, so x cearnathe ag sin í a fráil. Méadaigh an cócht sin dó fá an có-éifeacht agus an có-éifeacht ná an deirúd nuair scríonn tú just x leis féin an rud an áiríir atá ann ná héan x. So is féidir na héan scríomh an son. Agus an son an x I gcócht a dó leidigh é sin leidigh an cócht a héan. An dara téarma atá againn ná 3 fá x. X a ríis leis féin sin x a gcócht a héan, so an cócht an uair sin a héan fá 3. Agus leidigh an cócht a héan. Agus an téarma dhearnach Bhán agus luúd atá an áiríre ach nuair dhéanann tú difriúil ar tairseach ar uimhir leis féin fainn tú náid. So, níon trí difriúil. dy dx dá bhrí sin dó fá héan sin dó. X a gcócht dó luúd a héan, so sin x a gcócht a héan. Móide héan fá 3 sin 3 agus x a gcócht héan luúd a héan sin x a gcócht a náid. Agus fós luúd a héan an seo ní bhaca mé sin a scríomh.
So an freagra ag dean an lei ná dó x ná den deirúd x a go de héim sin just x agus 3 fá x a go de náid ach tá agin gohfuil x a go de náid chuirm le héim so dó x mór de 3. Sampla beidir beag amháin eile díreach mar an ggéine ach go bhfuil méid tríd é seo níos tapúla ní mé chun gach ile céim a bhíú an uair seo. Y chuidirm le x a go de 3 luúide dó x cearnathe móide 3x. dy dx chuidirm le x a go de 3 sin 3x cearnathe luúide dó x cearnathe so difriúil é sin agus feite luúide cear x agus difriúil an plus 3x agus feinte plus 3. Agus cín beáí níos casta a rís an uair seo. Cad a tharlaíonn mátá y chuidirm le héin os ciún x cearnathe agat. Conas é fá difriúil sin. Well, tá slí eile atá beidir beáí níos fusa ach feicimid ar díreach mar atá sé faoi láthair. Tá sé dacar sin a dhéifráil, ní bheitfá i gceart díreach héin os ciún dó x a scríomh. Chun é seo i dhéanamh bheicart an x sin a thugann suas os ciún an líne. Cad a tharlaíonn sa gá sin do go cócht. Mas cuioinech na rialacha athraíonn an cócht ó móide dó go luúide dó. Inis is féidir leat é sin na dhéifráil. So x a gót now tá brána tá putún ómhór déanta go an son ní dy dx atá an seo faoi láthair is y leis féin atá an. So tá just sin a bhaint ar agla ghuiléin fáimre. Inis is féidir an dy dx a scríomh. So conas é fá difriúil é seo. Díreach mar bhí an hena féin méidig an comhéificht fáin cócht so is luúide dó an cócht ní bhac míad an héin a scríomh ach tá héin an son os cóin x agus leidig an cócht a héin so is fós an cócht luúide héin. So cá sin fein tú luúide dó fá x a go de luúide 3 agus fíor an a bheith fá x a go de luúide 3 mar seo. Tá bhí sin fág míad an luúide dó mar tá agus tuairimid an x a go de luúide 3 síos faoi líne agus athróid an cócht a reis go plus. So dy dx sa gá seo ná luúide dó thar x cúbathe. Díreach sa slí chéine agus a bheith chun uimhir ar nós fréamh x agus difriúil a dhéanamh ar sin. Conas a scríomh fá fréamh x mar cócht. Arís tá sé seo sna tábhaí matemaitice ach tá fréamh cearnach x chuidirm le x a go le. Le sin an son is féidir le difriúil a dhéanamh agus fein tú le arís sin an cócht méad fá an comhéificht agus leidig an cócht a héin. Go tú le fá x a gót luúide le x a gót luúide le díreach mar bhí goin an seo x a gót luúide in rud cílíonn sé le mar sin agus an le fós a goin nach chuí. So tú díreach thugamar an x a gót luúide le faoi an líne agus deirigh sé go dtí x a gót an le. X a gót a le sin mar bhí goin hús an seo fréamh x. Inis
Déad mí sin beidir glanasús go gáin. Cad is brí lei seo? Nád an deirúd seo fána an taidí ag puinte áirithe. dydx atá ann. dydx is fána. Cén sort fána amach ag an taidí seo nuair atá x codann na ceathair? Cad é an fána ag x codann na ceathair? So cá sin dír chur ceathair isteach an áit x an seo dó an fréamh atá ag ceathair agus tá bhrí sin an fána atá ag an taidí seo ná éon ceathair.